Ini final tiga beri mata orang sekarang di Tipra Idol season 2. Onek khas rangke mata ha. Ang kosto khaye ang phone lomang khana hane ang suko. Je kosto khay mane exam tong te phana ang khaya te na. Ngai onek na tong thang mata ha. Bus ni salogo ni ya beri bus jaga auto siana ni. Tabuk zara ti tang chhaimiya ko but ang ganon kurungin tong na wan su tong jadi ani wan su mani puran thangya ang Tipran bayre bathana hne kisa audition dong lagi try khanya ni wan su to ini winner hne khawa chu da song ta de no tong pro no tong pro le chong ja ya an je tini performance khanya joto len khna to ke ang wan su go ani performance sab nong na hine ang chong ja ya no tong pro belaka khatong kana yon khatong Tipra Idol season 2 ni second winner mani bahai ma tong katini belai kan khaksang ha mane asuke khaksang ka ang bisa sai mania ko mane ang bu kaisa winner hani chongja kha ni ang mane wan sogina moya ko ta mane nang ta khono saksang no winner winner ang khana hani ang songina moya ko haing gi dong no ko tong pro ka wo da wan song ning tini winner nang me ko na second round ang winner ngai ni ang wan sogja ya ba first second third ngai ni ang kisaba wan sogja ya ang just ang best perform khai phai ni ang wan sogi pai bus kang ni salo ka ni ya pri bahai sem ang tak bus kang ni salo kabang ma rasa meng compose khai dongo plus already project tal samung tangoni ready rokhe tongo inke bono tui wini ang samung khai ni wan sogi mane ni bagi kaisa gan deko dok tong na ang kan ni sak bai thang ni sajang ani sak bai thang bai suimani ani composition ani thung ban ok mai record to completing jak record to completing ya ko composition pai jak lyrics du pai jak tabok sudu record khai ni record theme kanya je wansumani to tam sanai first second wansumani but abo anglia it's okay ang third fan mangha ang belai kong thok ra tabo Ke nang bus ni salogo nang to second tick kana second tick man pore puno nang third tick man pore puno nang bus ang salo ni ya beri beti ngai. ani ang wansuko ang gana te or simi bathagya ang Indian Idol thangnai ni wansuki tongo te 2-3 years pore ang awen bai kam ke preparation anai